Yr orffden amlwg wedi mwynhau noson wefreiddiol ac wedi gwerthfawrogi'n fawr gwledd o gerdd gan Gerddorfa Genedlaethol Gymraeg y BBC, Cwr BBC Cymru a Chwr Mendelssohn Pittsburgh. A'r unawdwyr hefyd y soprano Nina Rautio, y mezzo Sally Burgess, Denis O'Neill y tenor a'r baswr John Tomlinson. A gwerthfawrogiad arbennig haiddiannol hefyd I gampwaith o arwen gan Sir Edward Downes. Fe, nid ai ben yn y sgôr, ond ar sgôr yn ei ben. A mae tro diwethaf felly, Lenny, oddi wrth â ni gyd lan yma, hwyl fawr I chi.